Oh. Ari nyén. Ari nyén. Kénkénang ban tiang lakar madaya, gelah somah nakalé duga mani. Né ngarep ya. Né ngarep. Sekaa gong memang bagus-bagus, walau lacur samian pun lingsir. Ya, dia lingsir jam kita kan, jadi nama kasih kan tukang kendang kan. Jangan ngolah. Jeg lemung, ngijokang magubak, ngijokang basangé magenjeran. Ampura, Pak. Nyanan panggul kendang, main kertas nyanan. Yén panggul lawan magamel, jangan sama nih ya. Yén panggul ragané oké lah. Ada oké joran tiang, joran tuh, liang manah titiang. Nembé titiang polih ngaturang ayah mriki dong Déwa Ratu. Panganggra, panyapa, luar biasa becik pisan. Pecalang drué Ratu ramah-ramah. Ramah-ramah. Becik-becik Ratu wau tuun tiang uli motor. Perginan tiang niki mrauh. Nggih. Pak pecalang, ring dija tiang parkir? Rika, rika, rika. Yén ten pelih ben tiang pecalang tiang niki paling bagus sudah. Ring dija Pak pecalang? Kuda, Pak? Ganjil itu, genepang patah. Yang sing kal mulih jan. Sekel. Napi? Oh, jantos, jantos. Nih. Yang satu. Ampura. Nika sangkaning becik pecalang tiang. Ring dija tiang parkir, Pak pecalang? Rika, rika. Oh, yang kan yang alah, nggih, nggih, nggih. Oh, napa kénten, nak, éta Ratu. Wau rauh titiang mriki Ratu, pidabdab Ratu wénten tarian cantik-cantik. Wénten tari. Aja, Bu. Baik. Wénten tari Bungan Sanak. Wénten tari Margapati. Malih jebos tiang ngigel tari Margarana. Wénten tari Oleg Temulilingan. Kalau tiang jak penasaran kan Temulilingan niki muani niki, kéné. Kok Temulilingan muani niku? Ané ngigel céwék napi cowok? Bingung ya. Bang berat mau kita meriksa kenapa? Yén orang nak lo, adi cara nak muani. Yén orang nak muani, adi coba henol gitu. Kita nolek jet. Ada. Kénten yén sampun di gumi seni Ratu, do lanang istri jeg patah, do ngigel. Jadi rang api malih ibu-ibu tiang malih Ratu, ibu-ibu PKK niki tiang wedang Ratu, mula-mula Ratu sareng tiang kan tiang pede, tenlek tiang aturang ayah mriki. Ibu-ibu tiang kan maka wedang matunjukan jit majalan. Oh, sareng alih pergi nonton uang hari bakal wedang. Pasti yang penguning itu kan kita mau ngomong, wah, kata sumping amun ibu-ibu ning abu gedén. Oh, tunas sumpingé besik dikelen asané, Bu. Iko nyi doang nyirian ibu-ibu ya, iki wikan makarya sanganan tuh. Yang kalau Jumat yang di Bangli, aduh, ada nak semaya aja, Bu. Lebihan ya pakai. Lebihan gula manis. Hah? Sing gula apa sing asal? Jadi iki kan sios ya. Sumpingé yang kemut. Amun gajah gedé. Kalau tunas rezeki buka, pi lemuh mageloran. Kéngkén ya cara ibu ini matuk kénten lemuh. Wau cegut, wau cegut, acegutan lén asané Pak Pecalang. Wau cegut, acegutan lén asané. Masuk daun kacang, masuk daun kangkung. Mara pejang, makejang, macelempung. Ampura, kan ulian titiang ujan nunas, titiang lian mriki ngaturang ayah. Napi malih ton titiang, Ratu, kawéntenan gedané titiangé trepti nonton. Niki ibu-ibu tiangé cantik, kénten macampleng, beten malinggih, oh. Ya, Ratu. Niki malih ngingsir-ngingsir, to. Niki pangingsir tiangé, to. Pun semalu niki teman di samping sako, kena bagi aku main lele. Mana pun itu, Pak. teriakin. Ya malas, Bu. Itu aja ya. Kénten énten nyak barang pesu, pengantin dulu nggih. Manya luar biasa. Dia lakon dulu, di mana ada paling oke. Rai, rai, rai. Dia masih dalam situasi. Nah, niki, oh, ternyata cowok niki. Eh, Gus. Eh, bagus nih, Bang Berak nih. Akan boleh colek dunia niki. Nah, jadi Bang nyolek nih. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jaten mula sing kena manyingatin, no? Bagaimana manyingatin, bi matakon? Ya, Ratu, né suba timpal Ni Luh Kembung yang kadéni. Eh, bajan pemanja ada nih. Betawang iba kalau nak lek-lek di tengah belum kori, lur-lur. Sing tawang itu, sing tawang itu. Apa nih, apa nih? Mulai tuni pemekida pesu masih aga aja di tuh. Ya, Ratu, mau nih, udah nih, bawa truk nyamplek, peteng, belinggih, udah kebles, setuang ibu nih. Ah, iya, mulai tuni di tuh. Suba. Nah, yang gitu ngoyong, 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 ini tuh malu dasang. Nah, ini kan udah sumping ini langket di kolong. Lah, ibu bajang. Kéngkén carané penampilan pertama pang menarik, pang cantik gitu nah do. Nah deh. Dang dabang, dang dabang déwék lo. Nah, pang kita suba lo tuh, nyiriang déwék yang, yang tenang. Nah, pang kita suba lo. Makanya karena nanya pang suba dagang Surabaya, bapak suba kamu orang pang cantik. Hei, hei, awas. Apa? Mula jelema ajum niki, Pak. Montol dong nek gelung mori. Bes gaya misi. Wéh, nggih. Nyén orang nyajum, nyén orang nyajum. Lho, ora glek-glek pekekeh, pesu. Sing tawani apa yang awet pekekeh, pesu. Apa menang? Ulian yang keletang di gelung mori. Keletang. Memutung pas nih. Orang gitu caranya, Pak. Mereka. Betawa Jawa yang gedé. Ah. Pesu uling gelung mori kéweh. Jani cang idih jani. Apa kayak Ajum cang dék nah. Ajum. Aw. Ajum pakai. Tak tak kami ini makejang, ida dané terutama istri-istri. Oh, tak cantik. Mirip banget ngalih saya cekian ke cara cang. Wih. Iya, basah. Maksudnya? Bas bagi era tadi jelema. Ger, ger, ger. Ini udah sampai cari ibu di pecamplek, pecamplek, langsing-langsing, cantik-cantik, dia pun ngalih saya. Kéweh ngalih yang saya. Oh, moyok di tunang limo. Pang jelas singak ida dané, pang jelas singak penabuh ya. Itu mara pas. Jerimpen. Jerimpen. Gebogan. Baru cuma brengsek padahal. Duh. Yo, pada anak aja kita penyiri. Oh, sing nganggo. Ada luangan ben. Apa? Dini sing mana lesai? Mani jauh nih dah. Ada yang penyanyi yang terkenal. Penyanyi terkenal? Iya tuh. Yuni Shara. Oh, iya, nah, ini penyanyi terkenal di Jakarta, cara Yuni Shara. Yuni Shara. Manggil Jang. Yuni. Yuni, ya. Saru. Tukang kupak kan bingung. Apa kada bingung? Nah, aja. Ayo. Iya. Singa uling betén. Uling betén. Batis. Benar betén mula batis, tongos mah tidur batis. Tidur batis nggak ada gambar. Maksudnya sampai gambar apa? Tidur batis mau baong sakit. Abang bingung tukang kedah. Saya kedahnya nih. Hancur. Hei, Mang. Nah, ini apa masalahnya? Né dadi apa negak ini? Dong, Déwa Ratu. Kéngkén, pala ada nak bagus gadang. Itu ya nak bagus gadang, betul matan jangan. Mara pesu cang ling gelongkor ya. Beliné jeg bengong. Apa yang makan? Yang letak ke cang uling tidur kayang beteh cang kina akicak. Pasti berpikir ragané. Apa pikiran? Ulian nyingakin potongan cangé né. Hah? Mai. Hah? Ya namoné gedén jelemané amongkén di gedén anoné no. Eh, ini mana jelema ngeres kan otakné né. Cang ngeres apa nyi? Jelas lo. Sing tawangi apa pikirné beli to? Apa pikiran? Entut cang. Sangkala kéweh cara jani dadi nak jegég, cara cang ayang tut ada entut. Cek aja menarik kan. Jo. Yang bersih mantuman megambal pang tidur negak. Pang awang cang ulian ragané dot kencang. Iya, aduh. Tapi jani déné beli. Yang hati beli dot aja ya ampura pang banget yang sing level saya beli. Nah, ini buat jelas-jelas jelas sombong anak ini. Cang sing sombong. Iya, nah, bukan ragané maksudnya. Dinya cang nolak mentah-mentah. Ada ya? Potongannya sing sesuai aja. Ganteng. Ya, tidak mau lengah. Maksudnya? Tadi ngalih sesuai. Lu, ragané berang, lu mau untuk memperbaiki keturunan. Nyén ngorain. Cang. Nyi sing nawang generasi penerus jadi wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Mana lu di atas? Yén cang di duur tetep cang as ulang ya. Nah, jadi apa gue nih cang nepukin namanya potongan perang ini ke dalam baju kena awak nih. Badannya bagus genying. Paling sing janang ngenten raka mangis pengonangan capung Bangkok. Apa artinya itu? Saja barangnya kencang cara lengis sakit walu tonen goyang sebelah klok. Jak nawang. Pokoknya jelas dengan leyang na bina, sorry na bina. Biar ini potongnya yang agak memilih nih. Iya nih dola aja tawangi. Nih, nih. Nih, saya. Aduh, milih kok. Aneh nih, nih. Padahal udah tuni buat letak aja nih gua sering. Kuang. Kuang aja. Kuang sesuai, kuang serasi. Terus ada serasi. Kuang lebih cocok. Heeh. Itu tukang kenal. Ah, iya ini aja sing gangnya. Bin singnya. Pepatuh gedean jangan. Memang kau ni ngalih pas ai. Bojo lo ngaten pas malam pertama seimbang main. Au. Ya ini aja nganten malam pertama seimbang main yang cang di duur ragané, ragané sing engken. Au. Bete cang, cang bete ragané, ragané masih sing engken. Tapi juara lacur. Lacur engken. Yang saja kanti nganten ngajakné bisa segelap anak. Tadi bisa. Dong yang kena gedé curu gedé yang natep pasangan. Sorry, masih nayang sing, masih aneh. Pangga bocor main ke gumen pelian nganten tilah perawanan. Jadi ini marah ya. Nah, ini agak sedengan tapi kulitnya agak gelap. Gelap. Oh, no. Nah, metato. Tuh, metato. Ya, alih benangnya kan cedang tato. Oh. Saru. Bang Bro, ada cang sing beli nih. Ada cang batu yo dong. Batu gitu. Angkat tangan baju putih tuh. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Iya, jelas. Eh, ngoyong-ngoyong udah juangan ya. Adi? Perkenalan. Sira wastane. Kenapa? Eh, masaut jelema matakon, eh. Ini ada lagu. Hah? Sira. Ari. Oh. Ari. Ari nyén? Ah, Ari nyén? Jadi kéné. Engkén? Yén Ari nyak ngajak ia. Bin mani sumbangan kal beliang cang cét. Cét panilai. Hah? Pang baru mah. Sing. Mah? Anggon ngecét awak. Banyak agak putih, ambek kucing gitu. Cang tertarik kéné, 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 beridola cang. Mani ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Tapi kéné, kéné, Nari, yén nyak saja ri yang ajak ia, uling jani ubuh kumis li. Tangan diindep cangkemé. Mundur masih ganteng. Ya, Ratu lebih tebal, lebih menarik. Iya, menarik. Penebal batu riti kebangun lemah meritika. Apa artinya? Yén kumis tebal man ngosodang pipi, kelemah pesunca. Pada pang ledang, sesuai pang seken cang majodoh ngajak Ari. Seken. Pang brek cek bumat dadi bajang kemu mai ngatur ngayah kéweh. Apa buin cara dugané duang tiban ngoyong jumah ada corona. Barang kan diorang pipis sing ngelah. Oh, kan barang kan gitu. Jadi sira kok kuning-kuning. Oh, Bin, gantengan, Bin. Oh. Beli aku. Ah, sing nyak, sing nyak patuh beranak. Ari gén menang. Sing mau mata keranjang, dan enak, Mang. Jadi kéné cara. Engkén? Pang tertarik Ari ajak cang. Cang midi tulung kéné. Ori Ari banyak nyuang cang. Yén banyak yén nyuang cang. Orang hidup cang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jelas. Pang bakat ya, ya. Jadi cang lemasan lo. Oh. Banyak Ari nyakin lo. Bener. Udah nggak baik, entah bakat lemasan. Terus? Mumpung bukan lemasan, ibu pedidi aja lemasan. Oh iya, oh iya, oh iya. Ini jelema bekadar luasan. Luasan. Sing cocok ajak ya, cang bareng cocok. Ah. Nari. Nari. Ulah-ulah. Amun ilangan nyep. Yé, Ratu. Aluh sajan ngubuin mbok luh kembung. Gampang. Yén ngalih tunangan jegég pasti ketagihan serba mewah, rumah mewah, rumah matingkat. Bener. Yén mbok luh kembung sing perlu kena rumah mewah. Sederhana. Cukup gaé nang kamar 2 kali 2. Ijo. Di tebo gaé nang kamar. Selem kuning bareng. Gadang pelung petak. Ngurapin wanan hidup tiang. Panjang gendingan yari ngudul ya. Ah, kelangan. Pasti meyeh song dia dong. Wah. Kuene bebodo, anak beraglan mokor. Subetain mula setia. Eh, adi mulas. Mana kita di ngajang, bener kéngkén? Lagunya jeneng cara spring bed gitu. Mana bener kéngkén? Subetain lemesin tiang, lemesin. Boleh dong. Sorry, Ri. Ais, cek mesra saja. Muda beli ané ngidang ngaénang tiang, ri sedek tiang paling ngalih tresna sujati. Baju anyar, meliang nyiwayang. Apa artinya itu? Uling Gianyar, tiang keperian. Ngalih beli, ning nang tresna sujati. Bangun, bangun, bangun. Engkén? Rai. Monto angus nih rayuané tuh, masa sing tertarik? Mai bangun malu. Bangun, bangun, bangun. Kéngkénang. Né ngudiang sibuk foto. Aduh, aduh, aduh. Aduh, kéngkén. Aduh. Kéngkén. Siapa? Ada nak uling Mataram mabalih. Eh, adi tawang lo? Manusia tanpa rambut. Pantes banyak ada hujan di Perian. Nih, lah ngapa sinar laser ya? Ngigel duang, nabuh duang. Duang orang ngigel. Mat. Cang pang berang makesiab nepukin goyang. Aduh, makesiab. Kadén cang nak ngelah penyakit epilepsi. Bismillah. Kalau brengsek adalah amun tuh lemuh goyang pelut bener, eh. Jadi kita jalan, eh. Iya. Ri. Berpaling ke Ari. Nya apa sing iya nya orang nya, iya sing orang nya. Nah, coba masuk. Kita ditolak dukun bergerak. Jadi sing nya, dinya pesuang cang, kesaktian cang, suud cang atur ngayah, yén sing nya nutup uling dori. Jelas. Hah? Yén uling dori nutup. Yén uling malu, ngatahin anaké. Nah, nih. Jadi kéné carané, Ri. Yang jadi ke ngatur ngayah tari pergaulan. Iya nya Ari bareng-bareng ngatur ngayah. Yang ke maang Ari hadiah gratis spesial. Eh, sing dadi bobok. Sing. Apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, wow, wow. Di hotel mewah, hotel bintang lima. Hah? Hotel bintang lima. Di Pura Prajapati. Tari pergaulan. Ah, mana Bang Ri? Yo. Eh, masa kita ngundang sekali? Au. Eh. Wan, wan, wan. Yo. Takut. Ada anak kerauhan. Ini mana pengibing brengsek ada kan? Ada brengsek. Padahal punya lega kalem. Ah. Begitu orang yang bangun ngibing joget, adi cara joget. Tersinggung. Ya, sampai tersinggung tadi jangan ini orang hari ini. Anggap joget, joget langsung gitu lah. Eh, nah. Nah, pengaruh ke sini kau. Kayaknya tadi mau nih oleh temu lilin ya. Eh, eh, eh. Apa namanya? Eh, sekarang. Apa boleh apa? Eh, eh, eh. Pasti udu udah. Udu gini. Matangga. Dia muda. Apa ini apa? Ah, mriki, mriki. Eh, ganteng. Mriki nah, mriki nah. Wénten konsol tuh, ya. Ada pertanyaan gitu. Nah, mriki nah, mriki nah. Nah, ganteng, awak muda. Ah, mriki nah, mriki nah. Iya. Né pemimpinné seger apa bareng pesu yang satu? Sing kéto. Iya. Anak sing tepuk apa? Ada sing tepuk apa? Ngawang kacamata selem. Oh. Baik. Baik. Pasti seken bareng pesu rumah sakit jiwa, ya. Jantung lagi apa pemimpin gitu-gitu. Aduh, kemarin kalau ada yang paling seger, aduh. Ampun, sira, sira sané tedun niki sira. Sapa sira sané tedun niki, Ratu? Nggih, nggih. Wih, niki wau. Niki wau nak ngusir seken-seken seni. Wih. Seken seni? Wih, luar biasa. Nggih, Ratu. Niki jumah pemimpin sing ada seger. Apa? Ya, ya. Pasti makumat mesti. Wangi. Pengen. Pemimpin nasi dori. Oh. Kadang dia nak buka bongol. Joget dari ini sing tinggal ke arah kebun gitu. Gambar ada mati lu ngeredak gitu. Mriki nah, mriki nah, nggih, nggih. Musik. Musik. Awak ngamel. Wah, mriki. Apa duang? Cang jaga jarak aja pengibing. Ada? Pas kita cara soling pengibing. Ada pemadam ya? Mak bagus luar biasa. Aku harus pinjam tolong ke belakang. Kemudian? Ngidih nomor WA. Nah, terima kasih. Aduh, nah, dasar ni déwék buka tungkén ni, cén galah ngaturang ayah. Ngibur pamekas Ratu Ida Dané sareng sami rikala. Liang saja kena jani. Rasa wawanan yang bayu ni déwék dong Déwa Ratu. Tongon lantasan pidadan Ratu Ida Dané sareng sami ngerti apa buin lantasan panyanggra Ratu becik pisan lo. Nah, saja ngendih buka raos. Ini déwék merasa bengong saja pengatanan ini masyarakat kayun bersatu cara jani. Tuh, kawin bayu liang. Di samping to lantas ini déwék dadi anak bajang. Mai lantas ke bumi Teriano atur ayah dong Déwa Ratu. Akéh pemedek lanang-lanang. Akéh lanang-lanang pasti akéh pada tua dulu. Yén nawang dini lantas pejulung ajak jodoh anak liang bayu. Ada di pas aja mesti cara raos lo. Ngatur ayah mah. Jodoh.